Ah, tiens, Deḥman. Mass Ṣaleḥ. D acu-t yiṭij-agi d-icerqen armi i d-tbaneḍ ass-a? Arju tura, mi txellṣeḍ anku, imir ad k-iniɣ. Yak ass-agi d la paie n tjernant? Neɣ tekkes-ak-ten daɣen madame turǧa-k zdat tewwurt n lluzin, yak? Ur k-d-iqqim ara ula i ara txellṣeḍ un verre d'apéritif i les copains. Ah, mon Dieu, mon Dieu, qessiḥ yiles-ik. Tugareḍ les concierges, hein? Ah, c'est la vérité i d-nniɣ. La preuve, akken kan ay d-tkecmeḍ, tḍelbeḍ deg-i ad ak-d-xellṣeɣ anku. Fehmeɣ belli madame teǧǧa-k fauché. Taswiɛt-agi d nekkini i yettlusen aserwal, mačči d Simone. Bṣeḥ ur telsiḍ ara userwal-nni armi tessexnunes. Ah là là. I ɣef leḥsab-ik tura nekkini d lalla mergaza? Ah, Allah ɣaleb, mačči d lɣerḍ-ik. C'est la règle du jeu, mon ami. Détrompe-toi, mauvaise langue. Atta tajernant-iw. Tiens, atta. Ha-ten-i, ha-ten. Ah, wa. Akken kan i tt-id-wwiɣ, mazal-tt i lǧib-iw, wahni. Voilà. Ay, ha-t-an ziɣ mazal-ik d argaz. Ihi d kečč ara d-ixellṣen ass-agi anku? Txellṣeɣ anku, txellṣeɣ anku. Rnu-yas lebḥer aman. Ad k-xellṣeɣ amqennin. Yah, ihi tugadeḍ ad ak-d-neɣsen si leḥsab, umbeɛd ad tezɛef Simone, ad k-tpuni. Espèce de langue de pendule, va. Ḥṣu belli Simone ur tt-uɣeɣ ara armi tessufri fell-i des mois, des années et des minutes. Ah, ɛla xaṭer teqqim d tamagart ɣur watmaten-is. Non, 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 xaṭer tḥemmel-iyi. Ẓriɣ, yiwen wass nniɣ-as ad nfaraq. Alors, xeẓreɣ-tt bien, bien dans les yeux, xeẓreɣ-tt bien dans les yeux, nniɣ-as, disons bonjour avant de nous dire adieu. Eh ben, résultat, qrib i tenɣa iman-is. S wacu? S les cachets, neɣ tegzem les veines akken i nettwali akken di tilivizyu akked ssinima, neɣ ahat s temrart? Non, truḥ direct ad tḍeqqer iman-is ɣer wasif n la Seine, ma pauvre chérie. Wi tt-id-isellken ihi? D kečč neɣ d aḥutiw-nni umi qqaren dauphin? Mais non, ulac dauphin di la Seine, ulac même pas sardine. D yiwen uklucar yuɣ-it lḥal dinna, ddaw tqenṭert, iqqim s tqerɛunt-is, ixebbeḍ-itt, akken kan i tt-iwala, yuzzel, yeṭṭef-itt. Ba, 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 cuf, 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 mi ara tili teɣzi leɛmer, subḥan Allah. C'est la vérité, hein, c'est la vérité, hein. C'est la vérité. Hi, dɣa imi tt-id-isellek uklucar-agi i d-tenniḍ, d tagi i d ssebba i s ara d-txellṣeḍ anku. Yalla. Acu n ssebba? Imi d-icfaɛ deg-s ukilu-agi uṣular. Ur d-teqqimeḍ ara d aǧal, mazal fell-ak deg unyir-nni k-jer d lmeḥna, ad k-tessufri. En plus de ça, tu sais, uqbel ad tt-aɣeɣ, nniɣ-as, Simone, Simone chérie, on s'est mis, alors je t'ai épousé, بصح c'est moi qui commande. Tiens, tiens, bah, c'est ce que nous allons voir. Ah, ya ssiɛqa, tesla-yi-d, ah, ya ssiɛqa, tesla-yi-d. Bges ihi tura aserwal-nni i tettzuxxuḍ. Ma yella d ṣṣeḥ d kečč ay d argaz, neɣ d mergaza? Pas de chuchoterie, hein, ça colle pas avec moi. Ah, alors, Simone, chérie, t'es sortie pour faire les courses? Et mon œil? Ah, ton œil? Qu'est-ce qu'il a, ton œil? Mais mon œil voit bien, hein, tu n'oublies pas tes habitudes. Dès que tu encaisses ta paie, tu vas au bistrot. Ah, commence pas, hein, je viens d'arriver, ma chérie. Ah, n'est-ce pas, cousin, hein, ça va? Ah oui, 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 madame, tura i d-yewweḍ. Il n'a pas encore pris quelque chose. Oh, vous, ça va, hein. Je sais que ça vous arrange de le voir débarquer ici avec les poches pleines. Ah, madame, cwiṭ n respect, hein. Je l'ai pas fait venir ici bessif avec une corde, hein. Ah, Simone, Simone, chérie, tu restes tranquille ou je vais fâcher? Te fâcher, puis quoi encore? C'est tout, mon chéri. Alors, commence par me donner le fric. Le fric? Bah, tu viens d'encaisser, non? Bien sûr, ma poule. Alors, bats les poches. T'es battu les poches. Ah oui, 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 j'ai compris. Tu as besoin d'argent pour finir les commissions. Non, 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 je veux tout. Ah, c'est rare. Et pourquoi tout? Mais pour que tu ne sirotes pas tout au comptoir avec tes mômes et tes cousins. Eh, écoutez, vous autres, ici, hein, allez vous expliquer à la maison, mais laissez ça, pas ici, hein. T'as entendu ce qu'il a dit, le mec? Allez, suis-moi. Et ne remets plus les pieds dans ce sale bistrot pourri. Oui, oui, amène-le aux Champs-Élysées. Ah, ya Ṣaleḥ, nniya, ah. Ah, suffeɣ ihi, ma tebɣiḍ ad k-henniɣ, suffeɣ taqjunt-agi, nek syagi, ur ttaǧǧa ara ad tesglaf fell-aneɣ. C'est ça, tu prends un bar qui te fait gagner des millions et tu fais le caïd encore. Oh non, je fais pas le caïd. Les caïds, ɣur-neɣ nenɣa-ten, hein. Wamag, ce bistrot, je l'ai payé s tidi-inu, s tidi s lxedma-inu. Eh, toi, tes grands-parents, ils nous ont tout pris par la force chez nous. Ils nous ont laissé juste la montagne akked les gourbis ttmeḥḥin deg-sen nekni. Dinna chez nous autres, akken teqqareḍ. Quelle racaille alors! Oh non, non, madame, ur zeɛɛef ara, xaṭer nekkini mačči d agertal-agi d-tewwiḍ, hein. Ne mélangez pas. Il y a l'immigré travailleur i ixeddmen s tidi-ines. Wamag la racaille-agi, comme tu l'appelles kemmini, lesqen di les kikinettes-agi i kem-yecban, comme toi. A Deḥman, a Deḥman, leqder. Ur tuklaleḍ ara leqder. Lukan d win i yesɛan leqder, tili ur teǧǧiḍ ara arraw-ik ad ttmenṭaren, ad qqimen di tmurt i laẓ. Si, ur tebɛeḍ yiwet n texjunt am tagi, ad tesseglaf ɣef lɛibad, ɣef iḥbiben, ɣas lebɣa ad k-nergem, ad tt-nergem, nettat ur nezmir ara, xaṭer lqudr-ik keččini. Je vais au commissariat me plaindre pour injure. Ici, vous êtes pas chez vous. Ah, la, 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 zeɛma ad k-ssfehmeɣ. Je suis chez moi, d lemḥel-iw. Ttxelliṣeɣ les impôts, ttxelliṣeɣ l'URSSAF, ttxelliṣeɣ la vieillesse, ttxelliṣeɣ kulci, ur d-iqqim wacemma dagi di lǧib-iw. Ma tebɣiḍ ad d-tessimreḍ fell-i di lbaṭel, mačči d tagi d tikkelt tamezwarut. L'immigré, akka i d lḥala-ines. Lhemm i d-yusan, ad t-yeqqes. Aḍu ara d-isuḍen, ad t-yesduqqes. Tu sais, a madame, si c'est mon mektoub, tant pis, je ne serai pas le premier qui retourne ɣer leblad zdaxel usenduq.